Aijja ekkán endilla video loi aiccí, ze video gán onora fottí ekzone zanile zanit faro, no zanile no zanit faro. Lekin aijja kissú hotá hoiyum, onora ahérittu gorí saile onora buzí faribá de kiyór befare, har befare hotá gán hoiyum diya. Onora tanatani goille kissú no buzíba. Aijja sirif hotá hoiyum de maf gorí doiya, yáni kóma gorí doiya. Tóile aijja har befare hoiyum de, onora video maze boni táiba no, hás goríyore zara Muhammad Mujib Facebook page ore follow no goró, onora please follow gorí rakíba, endilla video ókkol onorar muúntu fofán. Ar zara Mujib 786 ziba asé YouTube channel, íbare onora subscribe gorí rakíba, bell icon ore sibi diba, zeilla video ókkol upload goille motor onorar muúntu fore fán. Tóile aijja aiyó añára sai, ziba niki maiyafua fura Rohingyare kissú ulta falta hotá hoiyé. Onora video maze dekíba, íbar voice ó fúniba. Íbaye maiyafua íbaye hoódde, aññí no buzíyore becá bicí golot gorí felaiyí. Onorár hañsé aññí córmida, onoráttu aññí zedún cóñço boro, yáni gura ddo dhoóñr zedún asé, bekkúnottu maf sár, yáni kóma sár. Tóile añáttu yián hoitó mone hoór, añára zedún niki báiyain bóinain así, dilor mazé dukkó aiccé, e hát zone koré nosto, cóbe dukke fahór dua, olfo zone goijjé bekkúne duk fair. Walekin añára ziíne duk faiyí bóin ibár bebáror duara, alfasor duara, hotár duara. Tóile maiyafua ibáye, añárar bóin ibáye zehón maf sár, yíanor mazé añáttu yián hoitó mone hoór, añár torfóttun awal akére maiyafua ibáre maf. Baki almuhim onoráttu zodi video yián fúnile onora húde maf gorí diba, kiyá añára Rohingya hodin bicí cída cáda bula bala koum. Tóile no buzíyore zehón galali gorí felaiyé, guccár ottór mazé Allaye yó ddo maf gorí di fele. Tó Borma ókkol zat gucthí beggún háraf. Zeçé giyó seçé háraf. Dha sudir fuain hottú. Añár búl óit fare. Añí kúbi dukkójonok bábe onoráttu maf sai. Ar onora súdho bóin hísabe beggúne maf gorí diban. Zani onora añáre deit faron, bálobacon. Añí ragor matár mazé no buzíyore bók gorí beggúnore galali gorí fellí, yíanor hañsé. Onorare bar bar onorar hañsé yíanolla maf sai. Beggúnor hañsé añí maf sai. Súdho boro beggúnor hañsé. Onora añáre bicí bálobacon, yían añí zani. Tobe añí ekzonolla bóli beggúnore gail di yíanolla añí búl goijjí. Beggúne añáre maf gorí diban. Alhamdulillah, bála así. Así motamuti. Báiyain, bóinain, onora fúinno dóne. Tó hás gorí onora video share gorí diba. Buziban. Just yián buzáito saidé onorare, añí mani guccár zalani ekzonore hoitó zai, beggúnore gail di, mane búl goijjí. Onorar bái Muhammad Mujib, India, Hyderabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.